Answit, Allah Rabbul Alamin, li terminn sa ayat la, li dir, "Wallahu khayrur raziqin." Allah, li le meyer de bann ki donn nou nou provizion. Allah Rabbul Alamin, li meyer de bann ki donn nou nou bann nesesite, nou bann kiksoz ki nou an bezwin. Alor, pena dout ki par sa, Allah Subhanahu wa Ta'ala pe rapel nou mem, se pa kan kit ibadat Allah ki nou pli gagn nou dunya. Okontrer, pli nou fer ibadat Allah, pli Allah Rabbul Alamin, etan Ar-Raziq, li, li donn nou tou nou bann nesesite fasilman. Pli enn dimoun li viv dan lobeisans Allah, pli Allah Subhanahu wa Ta'ala fasilit li pou li gagn so rizq. Akoz samem ki Allah Rabbul Alamin, li dir, "Wa man yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib." Ninport kisannla ki ena taqwa pou Allah Rabbul Alamin, Allah Subhanahu wa Ta'ala pou touzour met enn sime sorti pou li. Li pou sorti dan tou problem, dan tou difikilte. La, bann pri pe flanbe, tou kiksoz pe monte. Enn dimoun ki ena taqwa Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala pou ouver so sime, pou fer li reisi sorti depi bann difikilte, li pou viv trankilman, li pou viv trankilman. Allah Rabbul Alamin promet bann ki viv dan lobeisans, ki li pou donn zot zot rizq depi bann mwayin ki zot mem zot pa atann. Allah Subhanahu wa Ta'ala, se li Ar-Razzaq. Li ki donn rizq. Alor, boukou dimoun ki plas zot konfians lor Allah Subhanahu wa Ta'ala kouma bizin, e zot servi tou mwayin ki Allah Rabbul Alamin finn donn zot, pena dout ki Allah Subhanahu wa Ta'ala, pa akoz zot pe viv dan lobeisans Allah, zot pe depans depi zot letan, zot sakrifie zot letan akoz Allah, Allah pou kit zot koumsa mem. Okontrer, sa bann la, Allah Subhanahu wa Ta'ala rasanble bann kiksoz pou zot. Dan tigit letan, zot fini fer boukou travay e zot fini fer tou zot ibadat ki bizin. Zot gagn letan pou fer namaz, zot gagn letan pou fer dwa, zot gagn letan pou lir Koran, zot gagn letan pou fer zikrullah, zot gagn letan pou fer tou. Zot gagn letan pou al vizit bann fami, bann pros, tou zot gagn letan zot. Me bann ki galoup deryer dunya, nanye zot pa gagn letan. Ni zot gagn letan pou fer ibadat, ni zot gagn letan pou fer okenn bon travay. Allah Subhanahu wa Ta'ala fer dispers zot bann zafer. Fer zot res okipe mem, kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn atir latansion lor la dan bann hadis otantik. Alor, tansion ou krwar ki kan ou pe galoup deryer dunya, ou pou gagn pli boukou depi dan sa dunya la. Ou pa pou gagn depi dan sa dunya la, exsepte seki Allah Rabbul Alamin finn ekrir pou ou. Akoz samem ki pli ou viv dan lobeisans Allah, pli dunya la mem pou galoup deryer ou. Parski seki inn ekrir pou ou dan sa dunya la, li pou vinn pou ou. Sa pa ve dir ki ou pa bizin fer zefor. Ou bizin fer zefor. Me selman, mem ki kantite zefor enn dimoun li pou fer, li napa pou gagn exsepte seki Allah Rabbul Alamin finn ekrir pou li. Alor, bann ki fer zefor an neglizan ibadat Allah Subhanahu wa Ta'ala, pena dout ki zot dan enn gran erer, zot dan enn gran legarman. Akoz sa ki Allah Subhanahu wa Ta'ala dispers zot bann zafer e zot perdi letan dan vid e zot pa gagn exsepte seki Allah inn ekrir pou zot. Tandis bann dimoun ki zot plas zot tawakkul lor Allah kouma bizin, nou redir, plas tawakkul lor Allah, zame ti ve dir pa fer zefor. Wi, ou pa vinn enn pares, net dormi, apre ou fer namaz, apre ou dimann dwa, manze, bwar pou vinn lakaz, non. Ou bizin fer zefor, al travay. Me selman, kan ou sorti pou al travay si, ou al fer travay ki halal. Si enn dimoun, li pe fer tou demars pou gagn travay ki halal, li pa pe gagne, li pran pasians. Li kit bann travay ki haram, Allah Rabbul Alamin promet li ki li pou gagn seki pli meyer. Alor, tou bann ki pe pran pasians, malgre zot pe fer zefor pou zot gagn zot rizq, zot pe gagn bann oportinite haram, zot pe evite, pena dout ki sa pasians ki zot pe pran la, Allah Subhanahu wa Ta'ala bien vit pou ouver zot sime e zot pou gagn seki pli meyer. Pa get sa bann ki zot les zot anporte par zot hawa, par zot dezir, zot rant dan bann kiksoz ki haram, apre zot dir, "Be, ki mo pou fer?" E pourtan, pa ti pe mor san manze, san bwar. Ti ena mwayin pou kapav viv ankor, bizin pran tigit pasians, pa'nn rod pran. Zot rant dan bann sistem haram, e zot kone ki travay ki zot pe fer haram, zot dir, "Be, ki mo fer? Mo'nn aprann, mo'nn gagn sertifika, be, ki pa bizin travay." Alor, li met travay la pli ena valer ki lobeisans Allah Subhanahu wa Ta'ala. E ki Allah Rabbul Alamin, li ki meyer razik. Allah Rabbul Alamin, li ki donn nou nou rizq. Pa gagn traka ou. Kan ou pe viv dan lobeisans Allah, ou pou gagn plis. Ou pou gagn plis avek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Me parfwa, kouma nou dir, Allah Rabbul Alamin, li fer tes avek bann dimoun. Li fer tes avek bann dimoun. Ou pran pasians, e fri de lapasians, pena dout ki li bien dou. Allah subhanahu wa ta'ala, li pou ouver ou semin, li fini promet bann, Allah Rabbul Alamin pa koz exsepte laverite. Kan li dir ou koumsa, "ومن يتق الله يجعل له مخرجا." Selwi ki ena takwa pou Allah, Allah Rabbul Alamin pou ouver semin pou li. Alor, kan ou pe fer zefor, ou pe viv dan lobeisans Allah e ou pe fer zefor ki bizin, Allah pou ouver ou semin, pa pou ouver ou semin? Allah pou ouver ou semin. Me ou bizin ena tawakkul lor Allah. Akoz samem dan mem soura, Allah dir, "ومن يتوكل على الله فهو حسبه." Selwi ki plas so konfians kouma bizin lor Allah, Allah sifi pou li. Allah sifi pou li. Allah pou ouver so semin. E Allah Rabbul Alamin, li dir, "ويرزقه من حيث لا يحتسب." E li pou donn li so rizk depi bann mwayin ki limem li pa atann. Li mem pa atann ki travay pou vinn rod li. Ou deza tande sa, travay vinn rod dimoun? Allah subhanahu wa ta'ala ena kapasite lor tou kiksoz. Konbien dimoun koumsa, kan zot plas zot tawakkul lor Allah kouma bizin, zot gagn takwa Allah, zot pa rant dan bann travay haram, travay vinn rod zot par lord Allah. Alor, fodre pa ou perdi ou tawakkul lor Allah, e fodre pa oubliye ki Allah Rabbul Alamin, li ki kontrol partou, e li ki Ar-Raziq, li ki donn nou nou bann rizk ki nou pe fer zefor pou rode. Se pa nou ki al rode, nou gagne, non, li pa koumsa sa. Allah ki donn nou, e Allah ki fasilit nou. Alor, nou demann dwa ki Allah Rabbul Alamin, li donn nou lakonpreansion, li fer nou viv dan so lobeisans, li pa fer nou kit so bann dezobeisans, e dan bann moman kot ena ibadat Allah, nou bizin donn ibadat Allah priorite lor tou kiksoz. Dan bann moman kot ena ibadat Allah, dan ler Juma, ferme tou biznes. Ferme tou biznes, plas ou tawakkul lor Allah, al ou masjid, al fer ou namaz, kan ou retourne, reouver. Allah subhanahu wa ta'ala, pena dout, ou demann dwa tou, Allah Rabbul Alamin pou ouver ou semin. Mem si ou bann kamarad, zot ouver dan ler Juma, e ou trouv ki bann klian pe vinn kot zot, pa vedir ki zot pou fer pli boukou progre ki ou. Si zot fer progre osi konsernan dunya, Allah Rabbul Alamin, lezour di Qiyama, pou fer zot pey konsekans de sa bann dezobeisans la, lezour di Qiyama, ou pa pou bizin pey li. E ena konfians lor Allah subhanahu wa ta'ala ki etan Ar-Raziq, kan ou pou retourne, ou bann klian pou retourn ver ou. Allah Rabbul Alamin pou fer ou travay. Wi, tes pou ena. Enn de kou, ou kapav trouv travay la molo molo. Me Allah subhanahu wa ta'ala etan Ar-Raziq, li pa pou kit ou koumsa mem si ou pe viv dan lobeisans Allah. Alor, sa se enn tre movez konsepsion depi bann dimoun, kan zot krwar ki an neglizan ibadat Allah, kan li pa pou al fer namaz, kan li pe retard namaz depi dan so ler, lerla ki li pou kapav akimil seki li oule depi dan dunya. Pa twa ki donn twa rizk, Allah ki donn twa to rizk. Me parfwa Allah subhanahu wa ta'ala, li teste bann dimoun dan ler ki haram, parey kouma bann Zwif, dan samdi, ti anpes zot pou lapes. Dan samdi, mem pli boukou pwason vinn dan bor. Atir zot. Kom enn tes depi Allah. Dan bann moman kot anpese la mem ki Allah Rabbul Alamin avoy klian. Gete ki ou fer. Eski ou pou ferme oubien ou pou kontign ouver? Alor, tousala se bann tes depi Allah ki li fer lor bann dimoun. Alor nou, nou bizin viv dan lobeisans Allah, nou obeir Allah e nou plas tawakkul lor Allah kouma bizin. Allah Rabbul Alamin, pena dout ki li pou ouver nou semin, li pou fasilit nou e li pou met barakat dan seki li finn donn nou.